Torang da prangsi pini labangso nalitum kado kawe labangso channel kelang arada kidotum anna phastame dilitum manja press club ahin pen surya kardom pajolo kardom lase pini nilitum kupia posi kidoma lake kapre galam the kali pini nilitum manja press club atum kido labangke third executive ame kipadopon anikan mang natum ipong padu lase pininga bangke pinisi padopon lo lase pini nitum executive lo kiche parai pon lapen kiche paklang pon alam theke lalo nitum ongdung itu members mache tongse pini labangso amai long che parai lam theke lalo je itu manja press club dokok panapi kosonsi aprang dam jima lapen kosonsi ke claim kidam anso se ke pathir pon kluk aputhak nitum chingbai pon lo lase pini nitum chedon lo chikroy lo kado kaveta je anoten abang pusita ke mesen afansi dam nonang pusi lapen ke nilitum madak pini amai long akudu thulang secretary arpu kila tarmane aprang dobo ma secretary abang ke provincial crew lo alangli abang kaprek asai amu kidu ajok labangso club along secretary arpu bang dengun edet tahai pu alang lilam thena je paklang pansi ni tum han pini amai long satami tum labangso janda tame deng ponlo lasi pini labangso ni tum secretary arpu akimi puthot ke pek ponthu lake Mr. Joy Singh Sinar lapo alangli han lo alangli si nililong cherap chito dun po lapen ke nililong kado kabe kengkam krehini akisung long satame secretary ar polangli nang enon pen alangli nililong kam chirapo posining thelo salangli se manja press club long bangke nonke engineer secretary lo lapen thu pini nilitum kachingwai pondo tulang manja press club a club do det pen angbong along kedam tangarni angbong along je komani advantage nangken donitum aphan manja press club amen pen tangkaki room manja press club amen pen komane sangtia mohor tango konane arlong akwari tango komane four-wheel long tango konane along leke jora kes long tango atheng pi ka huwa kes long tho jola puson kisim ake no long ake me long la puson ni to man advantage nangan lo lase nili pini la bangso third executive pen ke pachini kang tung la se ke chepan ki pachini kang tung la palo ka do ka berat banta je manja angkang alu along ni tum manja press club pen ke komane chitame sangtia mohor phan ke hangdam manja press club pen poke che theglong lelang la se komane la koi ke ban la pokali bon chitame tum kangjara tomon mane komane long pen manja press club tunda wangle manja press club tunda lason nanghang le bap mane forest long mata lason le pola poson alam du ko nili kar judam long pen amase pini nitum lahai ta chingbai pon chingsai pon lo lasi komane ke klema bang pu basa me nitum prabjin pen on action en po la pen komane president ka chikrong pen tangka ke hangdam nili han lo president manja press club president pu ka chikrong pen tangka ke hangdam abang pu basa me tum action en po lase pini la bang so mai pen pachini pon lo lase pini litum resolution tame kiando je kumasi la bang so ka choklema bang pu ma nitum pina pen masi cheng fit po alang li phan action en po la pen ke nilito bako kaching bai pon do thulang je non eprang ke bang pen pina pen ke cheng ji ki claim pon ji akam kam kre hini kam kre akisung long setame kam kre ni akisung long setame isi work team tar mane nitum chingrum pet pen kado kabe setame bidisore che pacho isore pensi kam claim pon po lapen ke komane nilitum team long setame individual ki dam dokok kopene ki hang kanghu pilo methang aning ki hang pen ki hang na ke paruhum chongsi do pote ni to malang le phadame action nji la pena parta kopone alang li future lo kisung dokok setame ni tum rabdun theda ji lasi nantaman pachini lo lapen ke kopene organize long ka chilang dun pen pene
individual la benefit ka matha pen organization long ka chelang nun pen cepasung nun krung polo lang te diltum long dai to ave ase bang putin pasata me pinitum dak chetha chimum pon lo claim ke dam nang ji aron atang ko son se ke dam pon nang ji lalitum aron atang pini lahai ka do ka be chetha chimum pon lo ase pini amai abang ke bisi ke secretary arpu puthot ke pek pon thu la pen ke komane advantage lang ke na puthak la pen ke individual kita matum phan nitum komentune pen tame accept se la pen ke akonili tum se tame padam nong le la pen ke komane organization long chelang nun potang de kopene kisung pusata nitum dai to ve nitum alang le tuman cheradun thek theda ji la sip ini la bangso mai alam the ke cheparai pon